мел вон иштте. Баккъал бен хир болу мел, Делаца, цу Амин. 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 أستاذنا ومشيخنا. ثواب الفاتحة. Ас Вазраила хаьара хьан, сестра дика долуш яра, тӀаккха хӀокху керта яьлчхьана дуьйна дӀадерг, дерриг тӀекхетар хьовса беш хилла. Оцу сан нанас оццул соьца гӀиллакх лаьтташ, Делан дуьхьа, шен устаза мел ву бу вай цунах вай хилла ала аьлла, иштта и дайтира вай цунна деш долуш дара. Дала цхьа дика дина ду вай, Дела шен дуьхьа. Тахана аша дина болчун шун бекхам бан волуш, дуьненахь, эхартахь бекхам балур бацара, шен даг тӀе шуьх нана-да далаза цхьа а вац, доьзалхо волаза цхьа а вац. Шен керта и бала мел боккхур хаьа, и бала дӀабоьлхуш волу шу ду. Веза волчу Дала юха дуьненахь, эхартахь диканца бекхам бойла шун, Дела реза хуьлда шун. ХӀинца вай, вай хӀинца хӀун дийр ду аьлча, махийна дерг хӀокху арадевр ду, ваха тесна хӀума ю. ХӀокху кӀелахь йогӀу ю, сиха мах бина. Хьеший де деана хӀокху кӀел баха, юьртахой хӀокху хӀокху кӀел баха, сагӀа даийтуш ю. Сиха мах а бина, схьадовш вай махийна. Я, тӀаккха цхьа ма а, цхьа пара хила яла кхана. Вай сиха ду, вай лакхахь селхана сайга хьалбига, цхьа массо а цхьаьний кхур ду. Аса хьан махкахь мел верг тахана хьа а кхайкхина, шун массарна а цӀерца аса ала, аса хьалха кхур волу цхьа да а вац. Массо а кху хьаган Дела, хаза маьждиг хьан дийнахь сарралц Ӏийр дара вай ала аьлла, иштта. ТӀаккха и сайга Ӏарбелла ваша, нехан санна боккха бала а хилла, хаза нехан санна чӀогӀа цаьргахь сингаттам бу, уьш дӀа ма баххана, иза а велли, цунна доӀа дехьа, Вазраил. Сайга Ӏарбелла. الحمد لله رب العالمين. فاتحة. ХӀокху девллачу хенахь вай декъала кхочушхилла, тӀевеанарг хьаша сайга Ӏарбелла тезет гӀур бохуш, суна цига ваха везаш ву шуна. ХӀокху юьртахь мел ю цига хир волуш, хьакъ долуш меттиг хир кхочуш долуш дара. Цундела эцна ваха маршо ю шуна, дехьа-сехьа веана хьаша шайн паргӀато маршо ю, юха Дела реза хуьлда. Хьаьжжа, аш лабоьхуш ас дӀа а доьхна, цхьа кхо-диъ дош дара, сан цӀе а яьккхина, Сан велларг шуна хаа а хууш, со хьала шуьйра Керимехь Ӏаш вара, хӀокхуьйтархоша, гелгархоша, цоцархоша, ойтар ваӀда йолуш нах дӀавоьллуш. Со хӀокху балхах везаш ву шуна, суна шу дукха деза. ТӀаккха вайгара цхьаъ, шиъ, кхоъ кӀант ойтархоша, гелгархоша, цоцархоша, Деле пайхамар эвлаяаш хьехош, хӀокху балхах безаш болу нах, ша дитта совр хьала а йош. Ас Дала мукъ лахь, кӀант армех воьдуш, шу далийна шуна. И цӀа вечу шу далийна шуна. Бакъ ду, хӀинца иштта бакъ ду, аса хьаьжча суна гам ца го. И хьайн ненан весет кхочушдинчу оцу хьокъехь ас хьан ши дош дер ду, дакъа дийр дац. Ялха мехкарий волуш, Яхьъя-Хьаьжа бохуш, цхьа муьтӀахьера вара, 70 шарахь деш, 60 шарахь деш вара иза. Хьан Деле пайхамар хьехош болчу хӀокху нахаца марзо йоккха яра цуьнан. Хьо Деле пайхамар хьехош болчу нахана кӀелхьара ду цхьаболу Ӏелам нах. И Яхьъя-Хьаьжа хӀокху балхах везаш вара. Бакъдара и вайша. ТӀаккха цхьаъ дийр ду хьуна. Элчано элира шен асхьабашка ша ровза тӀехь волуш. Ялсамане вон волчун шайна хьовсалахь, дӀа а вохучун хьовсалаш элира. ДӀавоьдуш и элира. Шина дийнахь, кхаа дийнахь и элира. Я Расулаллах, хӀай Делан элча, ахь пурба елча, со цӀахь хӀун Ӏамал ю хьажа гӀур вара ша, элчано, ялсамане гӀур ву аьлча, цуьнан кхачам хила беза, делахь иза ваха гӀерташ верг хьала а ван нохчо хила хир ву цхьа а вара. ТӀаккха вайн цхьана хӀуманна тӀекхеза Ӏаш дац вай. Вахар, нах санна Ӏуьйра ламаз дой дӀавижира. Нах санна са хилча наб йо Ӏуьйра ламаз дой, шен доьзална, шен нанна напхалахь водар. Ши-кхо де даьккхира, делахь нахачул тӀехъяьккхина Ӏамал-Ӏибадат ма яц ахь беш. Ша-м дӀадуьйцу хьан хьокъехь элчано иштта аьлла, ша-м ахь цӀахь хӀун Ӏамал-Ӏибадат ю хьажа веанера ша элира. ДӀасакъаьстина заманчу собар делла, цхьа хӀума алий ша аьлла, ала элира. ТӀаккха вайгахь йолу сиркъо и цамгар, неизлечимый цамгар ю хӀинца со ала гӀерташ верг. Ша Дала кхоьллинчхьана, ша вахар ваьлчхьана, тӀаккха хӀара Аюб-Хьаьжа цхьаьна луьйш вара, хьо бакъ луьй, Аюб, аьлла, цуьнан дакъа лаьцна вац хьуна ша. Цкъа а цкъа гӀийбат дина вац хьуна ша. Цхьаъ и дӀаделира. Ӏуьйранна ша балха вахале, суьйранна цӀа веача, и шен ненан ши ког схьалоций, цуьнан хьарча а хьарчий, цуьнан барт боккхий. Ша иштта шен вайн рицкъанах ваха мегар дуй олуш вара хьуна ша. Иштта и бахьана долуш, хир ду-кх элчано шен хьокъехь лаьцнарг аьлла, элира: Яхьъя-Хьаьжа, сан Делан пайхамар эвлаяаш хьехочу, хӀокху балхаца марзонаш йолуш, хӀокху балхаца шовкъаш, хьелаш долуш, хьацар дохуш, догӀа санна белхам белуш, дог боьлхуш, бӀаьрг боьлхуш, хӀара Делан пайхамар хьехош болчу нехан и хьацарш, церан билхана бӀаьргех дохуш долу хи чохь долуш цхьа тӀоьрмиг бу шена, и жоьжахатин цӀе схьа тӀекхечу заманчохь хьабан и тӀоьрмиг аьлла, ша и карабелла долу шен малик дохуьйтур ду. ХӀара Делан пайхамар хьехош, хӀокху балхаца марзонаш йолуш болчу нехан хьацарш, бӀаьргех даьлла хи бахьана долуш, и тоха оцу жоьжахатин тӀе ластор ю. Тап аьлла, и жоьжахатин цӀе йовр ю. ХӀара Делан пайхамар эвлаяаш хьехийна болу шайн устазаш хьалха болуш оцу Делан элчанна байракх тӀе гӀур ду-кх вай Дала. لا إله إلا الله. أعوذ بالله من الشيطان الرجيم. بسم الله الرحمن الرحيم. Хьан Делера салам-маршалла хуьлда, Дала ваьшшиъ кхайкхо вайгина. Дела элчан Мухьаммад пайхамар вира вай. Дела элчан доьзалшна, асхьабашна, цуьнан охӀлунна вира вай. Дела элчанна дӀахӀотту вер, вехар волу веза Усама, гӀовс волу Ӏовдин вира, гӀовс волу Велин вира. Дела элчан тӀера да дика дина охьабогӀу, Дела массо а тӀем шайхалла долу шайх. Эвлаяаш, тӀарикъаташ, устаз, массарна вира. Дела элчанна шен устаз ца чу хьаьжий карехула, хаза къастийна Дела дуьхьа шу дуьстина, хин совгӀатна Дела дуьхьа цунна вира. Дела дуьхьа вахийтина вира вай, вахийна вира вай. Ткъа Ӏелара варис болуш, ткъа дуьнен чуьра эхарт хӀусаме дӀабирзина эхарт синош, баккхийчу, кегийчу. Ала бара! Ша чӀогӀа массархьа вира вай. Царна эшам болу, царна тӀе сагӀа бира. Вешан устазийн дайшна, наношна, йижар-важар доьзалш вира вай. Вешан массеран дайшна, наношна, йижар-важар доьзалш вира вай. Ша махкахь бисинчу бусулбанийн кешнийн охӀлуш вира вай. Кхузара бусулбанийн кешнийн охӀлуш вира вай. Дела дин гӀо деш, Дела къайла деш орцун вира вай. Дела элчанний, Ӏовдийний, Велийний гӀайгӀа бала йолуш, шапаӀат ца дина ца бовлуш болчу элчан умматан болу бусулба нахана массарна вира вай. Я Раббана, везан Дела, хьо эшхьин берг меттахӀотта бай, меттахӀотта кхочуш къобал бай, и меттан дӀакхачабелахь. Хьайна дуьхьал баьхкина царна гечделахь, тӀедогӀу долуш хӀума гечделахь. Мухьаммад умматан везан Дела гечдай, тӀера вай. Мика дуӀа дела вай. الحمد لله رب العالمين. اللهم تقبل منا هذا الذكر. اللهم تقبل منا. اللهم ربنا. اللهم ألف بين قلوبنا وقلوب جميع المؤمنين. وصلى الله على خير خلقه محمد وعلى آله وصحبه. الفاتحة. ورحمة الله وبركاته. السلام علينا وعلى عباد الله الصالحين. أشهد أن لا إله إلا الله وأشهد أن محمدا رسول الله. اللهم صل على محمد وعلى آل محمد. إلى روح النبي وأستاذنا ومشايخنا وآبائنا وأمهاتنا وإخواننا وأخواتنا وإلى من يرجو بركاته. ولأستاذنا ومشايخنا ثواب الفاتحة. بسم الله الرحمن الرحيم. Баркалла, хьан цӀарца олу ас, хьеший массо а маша догӀуш. Дела реза хила шуна, Делан элча реза хила шуна, Ӏовда Ӏовдий жоьжахати Дала эвлаяъ, устаз реза хила массарна. Аша доккха гӀуллакх ди тахана, яьккхина хӀокхуза. Делахь тхан нана орцах девлла. Ткъа хӀинца вай хӀун дийр ду аьлча, тахана хӀокху тезетан барам хӀокху тхан нана, аса дӀакхалхар, тахана хилча дерг тахана вай дӀа а дехина хӀокхунна, хӀокху балхах шу паргӀат а дуьтур ду. Юха массарна Дела реза хила шуна кхидоккхуниг белахь, кхидоккхуниг эр ду. Иза хӀокхузахь ву шу, Билал, вай кӀеда дерг хьаэр ду. Билал вуй хӀокхузахь? Хьеший дерг марша догӀуш, Эзарпаш Микаил. Вай ханенга ваьлларг рузба дина даьлча, Цархьусен шен нанна сагӀа доккхуш Шела кхайкхина ду. Рузба дина даьлча. Малхбуза ламаз дича Сайд-Ӏарби вешина сагӀа доккхуш Сайд-Ӏарби-гӀа кхайкхина ду. Базар дийнахь малхбуза ламаз дина оцу Муси Мухьаммадера керта Ахьмад сагӀа доккхуш, цигахь хила дезаш ду. ХӀинца дерг сагӀина чу девлла. Цхьа а дӀай са ца волу сагӀина чу девлла. Дала ял гӀойла. Марша гӀойла. Марша гӀойла. Машина хьасаьрца ву хьо. Схьаверза цуьнца монеш. Ана ма ваха. Дела хьош ву кхо. Дала къобалдойла. Амин, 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 амин. Амин, амин, амин. Ой, хӀара ву чӀогӀа ву. ДӀавал, дӀавал. ХӀара веза йолу. Мамуз ламаз маца дара шу? Дала декъал. Маца эр шу? Мамуз ламаз. Ламаз ма дина. А? Рузба ламаз дина. Аха. Хьадо хӀокху тоба санна Ӏавора. Вай лело деза, лело. Суй дӀавора, наверное. ХӀунда цаьрца вора машина, машина тӀе Ӏаваттина. Завис чӀогӀа волуш я бах иза. Миша, Ӏавола, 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 Ӏавола. Миша, вала. Царна юкъахь ву, цигахь вуй. Царна хир ву. Муслим, эй! Машин еге, хьавала, эй, ош дӀабиг. О, хьайн машин цу, о, хьайн машин цу. Валя, о, холган ту суьйца. Иши ган ту. Так что самокат. Хул, хул, хул. Омар! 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 Шу? Ваьккхина, шу ваьккхина, шу. ХӀара хьоьца ша ваха волуш вара хӀара. Дала къобалдойла цара, Дала декъал войла. Амин, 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 амин.